Олай болгъан сонг биз шуну билме герекбиз. Биринчиси, гьали биз алсакъ, айырмагъа тийишли болагъан заман. О эки тюрлю вакъти. Бириси оланы, масала, эришдинг яда эришмесенг де, ант этдинг. Аллагьны арагъа да салып ант этдинг, мен сени бир йылдан айыражакъман. Яда бир вакъти салдынг, шулай болса, шулай заман гелсе, мен сени айыраман деп. Ант этдинг шо вакътиде. Шо вакъти гелген заманда, шо бир йылынг битдими, бир айынг битдими? Шо вакъти гелген заманда сагъа эки ёл бар. Яда сен айырма герексен къатынынгны. Борч сагъа айырмагъа. Неге, ант этдинг сен, Аллагьны арагъа салып. Яда сен антынгны бузуп, антны бузгъан саялы берген капаратын да чыгъарып, къатынынгны къайтарып алма герексен. Шуну къайсыбызда да бири этилме герек. Шу заман борч бола. Бир. Экинчиси, эгер къатын о гьалгъа тюшген, эрише, ябуша туруп эр булан. Къырда токътагъан адам къарап, шугъар эсине гелеген кюйде. Булар гьали шулар шу кюйде турса, эр шуну токъалап оьлтюре. Яда къатын шугъар панта къоюп, я бир шей уражакъ, я оьлген, юхлагъан заманында оьлген бир зат этежек шугъар. Муна шу гьалгъа тюшген заманда, шо заманда да тийишли бола, борчлу бола шо гебинни бузуп къоймагъа. Шо гьалгъа тюшгюнчеге. О оьлтюрюв деп айтагъан ер, бичакъ урув деп айтагъан ер етишгинчеге бузуп къоймагъа тийишли бола, борч бола. Эгер шо гьалда буса. Муна шу эки вакъти. Борч болагъан заманы гебинни бошап. Гьали гелейик сюннет заманы. Сюннет деген зат яхшы.